We see the detwalin tiku sank sakir ground tiwin the ton uzi na numero special la yawin at muthni yqbali na katwalam ihmusqin ihmusqin ashkou hada bour zaryan hada shou strategie tik lan de qoroyi c'est iskir de ghava ghava de muthni yqbaliyin yitsawi yitsawi magnasan yewen yewen yalasn sel kakir yewen madwuka de shudan ghartimun نغس كيكيت ولم سكين حموب مديني جدا رغم ثمانية يجدرميين تن ننسد الدروحوظ وداغن إلى أن يبوسد بشا بشا أطا سيقلان في حلما ندر ديكوين عدان بعزيدي شبيب تولم دا أمر بلعيد أمر خوجا تولم دا تسزوران لونيس حمزين جمال زيم ما تشيذيون دا شو قلان زفيرون شكير يرند تمسات نور ديني تحمودا ثم كان يرد فور يون لخبر ذاك الا ايتي بري بار لا بوليس دي تيشي السكير واش المند وكنا نفهم ذا شو كلا نسفير وان شتاكي ياكو ذا شو ستيفرات ذا شو لازم نخدم من يقبليا تيكو سانك تو سيس تكثير الضارض الطاس نوذ ماون الطاس سايلين السكير اما ذاكير ذيك ستوديو اما سي ثموثن يقبليا اما سي فرنسا اما سي الالمان اما سي امريكان اتروحون يون يون سوذ من الزوم أنوالين ذا شو يتسموغ الإنسان و ذا شو يتسفراث أنزوير أم زويرو ذوين إهدران سيسم نلماك يشود دغ الماك وكيد موحن سعيد وينيغ الزول فلك موحن الزول فلك رشيد الزول فلك كثير باثي نحي ديار دونا ساقير تسمسليا ذا مشقع نونافاض أقبيلي ذي الكندا أثاني نتيد ذا مشقع نونافاض أقبيلي الكندا جي بي كا محمد سعيد تولد ثن تنسوينا كي تدني غي ونس في غوايض سكوسمي دا ديكلاري الماك كوميون اورغانيزاسيون ا توت سات بريف ذا شو تساغورينك وذا شو كلان لي زانتونسيون البوفوار زفير وان شتاكي اهدني ورشيد اني لي درون دي سمورت القبايل و سانسيرمون و دي غي سوهمارا خاطرش نرجعت انا شتاكي يوك نرجعت باش في داك اكيد راه غير في 2018 اسمي دي سول مسس الواي فرحه 80 الى بالني و الغوني ايديغر غاف باش نسكر العنايا شنو العنايا العنايا ذين ذين خدمت ثو الدار سيزيك دونك سي اورغانيزاسيون انسسترال اي واش تاقي لما اني اين يسحل في نطاس ذا في ماثنيس كربو في ماثنيس غير ان دان دوك ذافو ماشي يبوثن وظوني وذافو باللي يبغى غادي يخدم غادي يخدم كومون ديراج لا فيولونس نو او كونترار العنايا تذوق تدار اتحرف في الراويس ام كاث ولي ظن كاين اللي غادي تروحوا غير تدار وتعدينا راه نجدارمين ورسعنا راه حق عادين نجدارمين خاطرش لا لان يمغارن دينا لان يرقازن يكس حرافن في تدار اش تاكين دونك نسحاس فيث نبوض دغرس دونك الساكين افافو ثناد مسلايط في الاستراتيجيينس يسعى يون سول استراتيجي وذافو هذا هو يسعى لي استراتيجي هذه الرجل غادي يكنو سي القديس سا كاس و سا باس سا باس و سا كاس خاطرش ابو ضاري وثلث لي حاله و ريس على ان اوتر شوا سوا اتي دي سكر لكن تقارن ورا بين تخلط هاد الصفا نوغ الا نغلوي ما تكمل كاكي الا نغلوي يا يغلي خاطرش يخدم القوانين اكنسي هو ذاك كوستيميتي تسرى غيمانيس باش هذا يغل مدن تولينا راه نكون اذا في لا دياسبورا نقدش وقلا غون كونتاكت افيك دي زورغانيزاسيون انترناسيونال وكلش اد نسفن لي حاله بومهر سال بوذابو اتزيري اثن شغل الحون اكن اكني يبغى الحال و افالوي غاردي دي سوربريز افالوي غاردي دي سوربريز تنميت نروح فرنسا سي قدر قدر دحداح نسا نا يوفا يوفا دحداح نسيت مسلايس ذا مريا مثون لويانكا كافير لويانكا ذا شو تمغلينك نا ثغورينك فوسك سكيدنا كثورا الزول رشيد الزول لي مسكري داني ويدي دي تفرجن تي كيو 5 تنمير تاع في القديش نوان مي تاك ما كان والي يا لقبيلي ام كوبغي لي ام كوبغي يلين في نيس سادير دون لا avec la différence des des idées c'est à dire quel que soit de vous donner la parole à tout le monde
c'est quelque chose qui, bien sûr, qui est très encourageant. Amkin qar dawalik furun timsal. هي فن مثل وين فن مرث يويد قدشن كليزرين تيكو سنك ولا أقلاغ سا نمتد غالي وثن تسبع فن دا ثلث وعار أطاس تسجد أطاس نزمرد نيني لوبيراسيون زيرو كابيل فن ألي ميزون أكسيون أم كي بغوي لي وقبيلي أما إلا دوك الماك نفاد نيغ كلو إركا نيغ كاكال نيغ دير بيكا يغال دا شانكو يوذابو وزيري ترى أمغناس ور يقيم غاسو لما دويد يلان أكني دني ترى ترى كان ينسلا يسلون وذاك نور دينا يتحمودا نتسالا غني لايتي عريتي بوسعد بشاد دخل بوعزيز اتشبيب حسين عزم دونك لا ليست الي لونغ اي جو بونس ال فا اونكور كونتينيي يمكن يا شن زمرد نيني يمكن يقلا دا الغسغ حبسن الغسغ وين الحباس الغسغ وتن الغسغ زدرغن غايبن ونو سون بري نو سون بري نو جو دي وكنا نقابل تمثال ام كونتيلين ما إلا ذا شو زميرن أكسن زميرن أكسن تكثي للي انتي مونانت قروي النار سي زميرن نيني أقلا الثالث أمثين لزاني كارونت إس قسن لزاني كارونت مثل مارسا ثا فرانسيس تخدم أكن سي اكزاكتمون المين بروسيدي لو غوفرنمون أدابو أزايري يتقابل ثامور تقبيليث إمغناسن نتللي إمغناسن إسرتانن أكام نكني يتقابل لغد سودم نتمهرسا سادير إلزون أن لوجيسيال دو كولونيزاتور سادير إلز أجيس أن كابيلي أفيك لوجيسيال دو كولونيزاتور دونك بيان أنتوندو لوركا on est prêt à toutes les éventualités et on condamne avec la plus grande fermeté toutes ces arrestations qui sont abusives, arbitraires et qui sont contraires aux droits de l'homme que l'Algérie a ratifié. C'est contraire à toutes les conventions internationales. Et ça, nous devons saisir, et nous allons le faire, toutes les institutions internationales, les ONG qui pour nous défendre, parce que c'est le seul recours que nous avons, de tenir des certains donc nous sommes pacifiques, nous utiliserons toujours, bien sûr, les moyens pacifiques. Nous avons donc, juste un petit moment, les années 40, nous avons les militants de cette époque, Akad Bedra, Yehoun Dixon, Farhat Abbas, qui étaient un militant de l'assimilationniste qui demandait les droits, l'égalité des droits, femme Gavan Israël, guerre et Francis de Zaïri. Donc il demandait l'égalité des droits, c'est-à-dire la suppression du deuxième collège. Et la réponse de la colonisation française a été la violence. C'est passé exactement à travers le RCD, le FFS, nous avons demandé, donc c'est une preuve intangible que le gouvernement algérien est un gouvernement colonialiste, c'est-à-dire il agit envers la Kabylie d'une façon sous le logiciel d'un colonisateur et envers toute l'Algérie bien sûr comme un gouvernement violent qui est de type comme la Corée du Nord, enfin les dictatures les plus sanguinaires. Zmrad Smithyard Nikni ثلاث تقبيلات. أستيزكت وسراسة دينين باللي ثلاث تنصيب تغنو تلمعنا نزمرد نيني تقبيلات أتشان قدينين فعرف أتشان نيق الكلمة. لا لون كابيل أكدينينا اللي أوفيسيال ميالين تردين. توقذل أما تسل دا غرباز البريسكولار أما دا غرباز منزو أنا قال 6% ديزون وراش النور et l'angle du collège, c'est-à-dire le moyen, et une infime minorité dans le lycée. C'est dire qu'elle est interdite, cette langue reste toujours interdite, à 94% des enfants kabyles. Donc c'est
Elle n'est pas complètement, on n'est pas sorti de la situation des années 80. On est resté toujours dans le même système. Et le gouvernement algérien. أقدر سرزيف لكن باش كتر سي تاسي تافون انجلان وتعطي لها غطاس كمل فوالا كمل روح يسد تبريجي Voilà, donc là, c'est-à-dire il y a une guerre qui est menée depuis pratiquement 1962 jusqu'à ce jour contre tous les intellectuels kabyles, contre tous les artistes kabyles. Et je pense que le CNAWTODAT, justement pour aller venir sur le gros de ce que je veux dire, c'est nous avons atteint quand même, avec des mouvements indépendantistes, des mouvements souverainistes, régionalistes ou autonomistes, et on a vu il y a eu des conférences nationales, la conférence régionale, la conférence citoyenne qui sont en cours de préparation. Il y a l'activité d'autres mouvements indépendantistes. Donc, avec le URK, nous avons prévu, donc nous sommes en train de faire des pourparlers avec les différents intellectuels et d'autres mouvements pour la conférence nationale kabyle. Je voudrais juste résumer un peu son concept de la langue française et tous les mouvements autonomistes ou indépendantistes. Donc, c'est un sujet que nous devons, je pense, tous prendre en charge, sans pour autant gêner celui qui veut démocratiser l'Algérie. Donc, on ne va pas le déranger. Celui qui veut faire l'autonomie, ça ne le gêne pas, puisqu'il adhère à la défense de la culture kabyle. Celui qui veut faire l'indépendance, qui a pour objectif l'indépendance, bien sûr, il ne sera pas gêné. C'est une conférence qui ne demande pas une alliance entre les mouvements. C'est trouver un consensus sur les points que nous partageons tous, qui nous unit et les défendre. Par exemple, je vais donner juste un simple exemple. On milite pour l'indépendance. Mais est-ce maintenant l'indépendance? C'est sûr, par l'autonomie, donc si on a l'indépendance, l'autonomie c'est quelque chose encore de plus facile. J'aimerais avoir l'indépendance, mais c'est moins facile. C'est des Arabes. Par exemple, donc nous devons aussi agir, revenir un peu en arrière et militer sur le terrain, c'est-à-dire ce que j'appelle la lutte de proximité, pour imposer au gouvernement l'enseignement, par exemple, l'introduction de l'enseignement. Donc le préscolaire dans le primaire et le généraliser à tous les niveaux et commencer aussi l'enseignement et exiger l'enseignement en langue kabyle. On peut les enseigner très facilement. Oui, tu es en train de parler du programme. Je vais te parler de l'enseignement. C'est le sujet parce que tu as tenu dans le programme l'UNK. ديسك سلاديس دونهم بعد وكذا كي ماشي توغا كم سلاي وياه باسكو يعطس ينفقوني نسعى ماهوش عارف انه غالغوك هيوفا معليش داكور تنمير وقبلك جا تو فيان سيتي لو نون دو حسين نازم اسكيل ايتي بخي بار لو جوندارمي وانت سا ساكن جو فيان جوست دافوار لانفورماسيون سي كيل ايتي كونفوكي بار لا جوندارميري. Donc, voilà, il se prépare pour y aller. Et nous, on va essayer de préparer, bien sûr, sa défense. C'est un militant très, très sincère que nous estimons beaucoup et qui est un militant pacifique, qui n'a jamais fait quoi que ce soit de répréhensible. Tanmith, Ayouba, Ahsen, Ahsen, Atzikien, Damr Nassak, Yitwassen, Diltien, Ayakien, Gouverneur Afrikbaïliet. أحسن مثلا سلا ضد يوفا دح دح يعني داني اسم كين حسين عزم ماشي ديوني هي دونك ثورا ثاني شبايا سي ان بلون ديري فغاني كو داوين تو سو كي سور كي توش ابار لا سوفرينتي تبوث قبيليت دا شو تبغى تاغورينك احسن الزكي تاع ليكتور كازول مره ازول مره ويدي توالين ويدي ديشلين et nous verrons que cette guerre, ça ne met une chose de guerre, une chose de guerre, de guerre, c'est une excellente chose. Je me parle avec les gens de guerre et voilà qu'on a atteint sur le avoir un arbre ou des glands des morts et tu as un ou c'est une guerre incroyable. Je suis allé gagner
C'est-à-dire, il y a trois lectures à faire. Pardon, il y a des lectures à faire. Moi, j'en ai énuméré trois, il peut y en avoir beaucoup plus. La première, donc, pour moi, c'est terroriser donc, les militants et pourquoi pas toute la population kabyle. Autrement dit, le pouvoir, c'est la guerre à donner. Nous allons vous mater, quoi que vous essayez, quoi que vous fassiez. Est-ce qu'en arrière-plan, ils ne veulent pas nous mettre en avant l'affaire de 1963? Nous allons vous mater comme en 1963. Il n'échappe à personne qu'actuellement, sans dire, de problème. Il y a deux éléments dans ce qu'ils appellent la nouvelle constitution qui ont induit, si vous voulez, donc des affrontements au sommet. Il y a le premier, c'est celui qui touche à l'armée et qui, dès lors, à partir de maintenant, donc elle peut se déployer en dehors des frontières, ce qui est une violation de l'armée algérienne, ce qui fait cela n'est pas pour, si vous voulez, satisfaire en tout cas un clan des militaires. C'est l'Oustisnes, dans la Constitution, effectivement, il est évoqué également l'idée, même si elle a été juste à peine effleurée, ils n'ont pas dit des régions, etc., etc. Donc ça, ce sont des éléments également qui sont perturbateurs. Justement, face à tous ces problèmes, on doit ajouter quand même le rejet des trois scrutins, dernier scrutin qui n'est pas sans effet également, hein, donc qui sont déstabilisateurs pour le pouvoir. Donc il y a une tentative, peut-être, il y aurait, pardon, une tentative de la part de ce pouvoir d'essayer de trouver des partenaires, hein, pour traiter avec eux la situation en Kabylie. Malheureusement pour lui, parmi les gens qu'il arrête, il ne peut pas en trouver une personne. Il ne peut, d'ailleurs, on l'a constaté, il n'a trouvé personne. Il y aura vers ses anciens serviteurs. Donc là également, je pense que c'est un échec. Il y a en revanche une autre idée qui est celle-ci. Si jamais elle viendrait à se matérialiser, ça serait quelque chose de très dangereux. C'est effectivement avec cette vague de répression, d'intimidation, et que sais-je encore, il est tenté par l'idée de pousser certains militants vers la clandestinité. Et si jamais les gens vont dans ce sens-là, c'est que vraiment nous travaillons donc les intérêts du pouvoir en place. Bon, donc je termine en disant que face à tout cela, il a pas à nous aller, si le pouvoir est en train de revoir ses stratégies. Mais nous avons le devoir aujourd'hui de revoir nos stratégies. Nous devons faire un bilan rétrospectif, non pas peut-être aller très loin, mais au moins de 2001 jusqu'à aujourd'hui. On doit faire un bilan, on doit faire un constat de la situation qui fait qu'aujourd'hui, 2001, c'est l'idée d'autonomie, ensuite de l'autodétermination, de l'indépendance, du souverainisme. Et qu'on fasse le constat de la situation sur place, donc voir de quelle manière on va redéfinir nos stratégies, justement de lutte, parce qu'il faudrait une nouvelle lutte pour faire face à ce pouvoir. Peut-être on reviendra tout à l'heure. Tout à fait. Ahsen Ned Nourad, parce que ça fait partie de débat, où ce qu'est la stratégie, الاستراتيجي تنميرتك حسن قيمي نغد نغال غوغيك الدغال الغال ماذا قبل سينيغاري جدد النوية تيمغلي وين نظن جمثنا موحن سعيد الدغال الغال ماذا نضي تحمودا ثورض وسنكي يفرد سوفرين وين كينس عندها ثلاث قوى لا بوليميك يدرن ديكو اسمه وين كي عندها ذابوني فاتني ديرسين مزروي كي نزامو لني مقرحانون عمال القدر عبد الحميد بن باديس بومدين اتقرا أثناء سكيد غا يخمي سنة قدي تيشين وسنت غوص لا بوليس بوينت دونك هيك تشيني لون قدي دي قارن باللي انش سكي يوك توفا كي نون دين تحمودا ستون ديفيرسيون يعني بور فير اوبلي ان بو لي زيليكسيون يا دان اكسيتيرا دا شو تسمو لين هيك تشيني تيقربي لا ديفيرسيون نكون قبلي سا ديفيرسيون ايكي خاطر شايغ نور دين تحمودا يند في ذات في ذات سو مزروي Donc, ce qui fait rassembler la diversion, il a mis les barres sur les T.
ماشي الا ملي بوا سور لي لا ملي بار سور لي تي دونك نتا نكونو ديال الماك و نو زافون تي تاع نكونو ديال مزوره يدي فغد محمد سعيد المسمى ماشي كي دينا انا كي لان كي قام بلي سي تون ديال دو كلون سي تون ديال دو كلون بور دونك شي اللي قرر بلي اربح ثفات اربح ثفات معليش لا ديفيرسيون باسكو ندير في ذات ذا شو بين ثمور ثاقي ساسيف سيغزر الكذب اخفي ثبنا ثبنا في الكذب امزروي فان في الكذب لا كونستيتيسيون فان في الكذب لي زيليكسيون فان في الكذب دونك سكي في ساقي نبوض ان كاو فريمون دو نون روتور ساقي الجزائر ينسد ما سوي شحال يقيا تروح ينايك نقول اون فا سوفي لا كابيلي اي نون الجيري دونك سكي في اني نخدم مثلا نور دانيت حموده ذميس بوجهاد يسوا سنو كلش نكوني اون لو سوتيا نكوني اون ماك اون لا سوتوني ومسا سلواي رد فلاس اون لو سوتيا توجو خاطرش تم زوروث القبيلي في سنان يقارد في قرانين يقارد انت اكاكي اينانيا وكلش مي كي اني يسوهمن يلاق القبايل اثاونا اد دون يدس خاطر شايغر ما ثوالد يخسم نيس اشحال لي كوليكتيف لي زافوكي جملالن اشحال ويرنو ميم وقاد ماشي القبائل ناند ايزون كونفورتي ايت حموده هذا شو دينا في ناث كاين وناث نكوني نوردين ايت حموده نمخلف سور لافنير لا كابيلي نكوني نكث في موند نتا يبغى ثمور في الجزائر الحقيس لما نكوني اجدو ذا قبائلي يبغى جوستومون لي زارغيمون اكليرون باش كل يوم نشاديني نكون اش نقار تمر القبيل الى قش تيموند اثنين تقال الجزائر مي اثنين اثنين غاديين اي غير اقلاق تيموند نكيني اكديني صح اتاسيك تبدين هي كي لازم بسيل كي نشونج با دافي نكري وانا شونجي دافي خاطرش نوس سموت الجزائر اش ساقي ولا تيموند اكزوارن نكيني اكديني صح سان ميتون ري با دي سي بتاتر ما تروي انكور لي حاله ما تروي انكور لي حاله سان ميتون ري با كو نوردينيت حمودة مام الجسم بابا ستير عارفة سافي هومون أتي ديكس أيغر خاطرش يطل يروشن يروشن أمش آميروش الله يبارك يغن ثروة حديث يغن انتد بوم دينا انتد بوم دينا الو إفغاد يون إنك لكوان دي جزران نوردينا يتحمودة بلين أيغر فيران 25 سنة دي لكاف ها قد يفدر راي سي با ان ارغومون فوالا خاطرش وجا جرار الجسه 25 سنه عسكواس على ريغور كندنا مي ماشي 25 سنه دونك سكي في مو جو بير با كونفيونس كو نورديني حموده يا نجور سوفر الجسه باش سي وارت سافي قبول تنمير محمد سعيد انسوت هذيك انجرت جون كانيك وين هاد نولد ليانكا نولد الماك تو راح نزغ امو سويس ثلاثه اكل